Matindog na po ang gabos sa pagpuon. Good morning. Good morning, Father. Sa ngaran ka nama, kan aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurang nan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Nasa ikapitong aldaw na po kita kan sa tuyang Misa de Aguinaldo. Ini an regalo ta, Aguinaldo niya to sa tuyang kagurang naan pagdatong sa tuyang pinaghahalat, asin pinag-aandaman. Magiman lugod na inspirasyon sa lambang saro sa tuya, an sa tuyang mahal na ina, sa padagos na pag-obaw, asin pagpasalamat sa mahal na Diyos, sa mga biyaya na sa iyang inako. Ngunyan midbidon ta, an sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay tabi kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamipi sa kagurangan tan Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa to ang mga kasalan, na sindarhon kita sa buhay, na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, sa dagakatwa ninongan, sa matanaw palawayan mo, iyong Muli ko na
kagurangnan na Diyos, Cordero ka Diyos, aki ka naman, na nagpaparag ang mga kasalan, kang tinapan, kaheraki kami, ka na nagpaparag ang mga kasalan, kang tinapan, ako ang sa Panginoon. Ikaw na nagtutukaw sa tuwa naman. Ay aking kami. Dahil sa kasalanan, kasalanan, Jesus Cristo, ay Espiritu Santo, sa Diyos, Amen. Mamibi kita. O Diyos, mantang nahihiling mo ang pagkahulog nin tao sa kagadanan, nagbuot kang tubuson siya, huli kan paglatong kan bugtong mong aki. Papagkaniguan, namimibi kami, naan mga nagpapahayag kan sa iyang pagkanilaman sa maludok na pagkaimbod, magkanigong maging kaibahan kainiman sa nang paratubos, siya nakaiba mong nabubuhay as inagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturya kan tataramon. Sa enot na babasahon, si Hana nagpasalamat sa dakulang biyaya na sa iyang inako hali sa Diyos, asin idinulot niya ang aki niyang si Samuel sa mahal na Diyos. Hinanyugod niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa enot na libro ni Samuel. Kan mabutas na ang aki, dinara siya ni Hana sa Shilo. Nagdaraman siya nin sarong lalaking baka na 3 taon ang edad. 10 kilong arina, asin sarong lalagan na 6 na pano nin arak. Si Samuel, na aki pang marahay, dinara niya sa harong nin kagurangnan sa Shilo. Pakabuno ninda kan baka, dinara ninda ang aki ke Eli. Sinabihan ni Hana si Eli, kung sa imong nagigurumduman, ako itong babae na nahiling mong nagtitindog digdi, na namimibi sa kagurangnan. Namibi ako, natawan ako nin aki, asin itinaon niya, ansa kong hinagad. Kaya idinudulot ko siya sa kagurangnan, mantang buhay siya, sa diri siya nin kagurangnan. Dangan nagsamba sinda duman sa kagurangnan. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Naglulukso ang sakong puso sa kagurangnan, sakong paratubos. Naglulukso ang sakong puso sa kagurangnan, sakong paratubos. Ang sakong puso nag-uugma sa kagurangnan. Maugma ako, huli kan sa iyang ginibuhan. Makaiwal sa kong ngisihan, maugma akong marhay, huli kan sa iyang tabang. Naglulukso ang sakong puso sa kagurangnan, sakong paratubos. An pana kan mga mapangyari, nagkakabarari, alagan nagkukusog an mga maluya. An mga tawong dating barasog, nagpapatandan mo niyan, tanganing makakuasa na ng pagkakan. Alagad ang mga dating nagugutom, basog na ngunyan. An babaeng baog nangaki nin 7, alagad an ina nin dakol, day natadaan maski saro. Naglulukso ang sakong puso sa kagurangnan, sakong paratubos. An kagurangnan an minagadan, asin minabuhay liwat. Isinusubol niya ang mga tao sa Sheol, asin binubuhay giraray. An iba sa iyang pinapangaging dukha, an iba mayaman, an iba sa iyang ibinababa, an iba ilinalangkaw. Naglulukso ang sakong puso sa kagurangnan, sakong paratubos. Binubuhat niya ang mga dukha,
hali sa alpog, asin ang mga nangangaipo, hali sa tambak nin abu. Pinapatukaw niya sinda sa kaibahan nin mga prinsipe, asin ibinubuktak sa mga lugar na iginagalang. Kulitan mga harigi kan kinaban sa diri nin kagurangnan. Asin sa ibabaw kayan, itinuglok niya ang kinaban. Naglulukso ang sakong puso sa kagurangnan, sakong paratubos. Ang pagrokyaw kang banal na ebanghelyo. La, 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 la. La, la. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa saimong pagrukyaw kan espiritu. banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagsabi si Maria, an sa kong puso nag-uumaw sa kagurangnan, an sa kong kalag nag-uugma sa Diyos na sa kong paraligtas, ulitay niling niya an kapakumbabaan in sa iyang uripon. Puon ngunyan, aapulon na kong paladan kan gabos na kapag-arakian, ulitaan makakamhan guminibo para sa ko nindakulang mga bagay, asin banal an sa iyang aran. Sa iyang pagkaherak, yaon sa may pagkatakot sa iya, sa gabos na henerasyon. Nagpahiling siya nin kusog, nin sa iyang kamot, winarak niya ang mga mapaabaw-abaw, sagkodan gabos nindang kaisipan. Pinababa niya sa mga trono ang mga mapangyari, asin ilinangkaw ang mga mapakumbaba. Binasog niya nin mga marhay na bagay ang mga nagugutom, asin isinubol niya sa kadaihan ang mga mayaman. Tinabangan niya ang Israel na sa iyang banwaan, sa paghirumdom kan sa iyang pagkaherak. Siring sa itinaram niya sa satong mga ginikanan, ki Abraham, asin sa gabos niyang kapag-arakian sagkod paman. Nag-erok si Maria sa kaibahan ni Isabel, sa laong nintulong bulan, dangan nagpuli na siya. Mga tugang kong namumutan, marhay na bareta kan kagurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Agang-aga, inagunan ako. Good morning po. Pakigreet po kal sa tuyag kataid na good morning. Tawanin pagirumdom o day magturog sa laog kan misa. Salamat po yaon kamo ikapitong aldaw na kan sa tuya pong misa de Aguinaldo. 2 days to go. So matatapos na ining sa tuyang mga misa de Aguinaldos. So sa Petsa 24, ang ultimong aldaw kan sa tuyang misa de Aguinaldo, ang sa tuya po mismong namumutan na obispo, iyoan mamamayo sa tuya pong selebrasyon. So, kaya magayon na makumpleto. Aber daw, sisay na po ang nakakumpleto sa Indokan. 7 aldaw, itaasan kamot. Wow! O, halos kadaklan, nakakumpleto na. Yan. So, ang iba tigsusurusi po na, nag-aabo-abo na. So, sana day madagos an sa tuyang mga namamatean tanganing maabtan kita kan sa tuyang kagurangnan na andam.
may saro da kay itong padi habang nagsisermon, ang sa iya pong topic, manunungod sa pagpasalamat. Pinagsasabi niya sa mga tao that no matter how small the gifts, we must be grateful to God. Magpasalamat sa mahal na Diyos. Gurano man kasadit, kan mga regalo o bendisyon na inaako niya to hali sa iya, magpasalamat. Sabi kan mga tao, nagkauro yun sa mga nagsirimba. Aber daw ngaya, baluon tayo ni si Padre kung an sa iya ngayang tigsisermon, patutuuhan niya asin sa buhay niya. Kaya, kang uminabot da po sa punto na naglibot na su kolekta, sabi kan mga tao, dahil ngaya kita mahurulog, baluon ta kung magpasalamat man giraray ang pading ini. So, during that time, ang tigagamit po, kopya o kalo, pasdihat, bako kung arog kay ning may silo. So, ang ginamit na kopya, kopya kang padi, yung piglibot po para ikolekta sa mga tao. Kan pagbalik digdikan kolekta, nariparo kang padi na mayo maninlaog. Kaya sabi kang padi, pagkahiling ka ito, na mayong laog. So, kolekta. Sabi niya, salamat, mangiraray, tanakabalik susakuyang kalo. Tama man. No matter how small the gift, we must always be grateful to God. Ngunya nadangog ta sa satuyang ebanghelyo ang sarong awit nin pagpasalamat. And midbid ta sa pag-apod na Magnificat. My soul proclaims the greatness of the Lord. Awit nin pagpasalamat hali mismo sa satuyang mahal na ina. She did not ask for more. She did not complain. She simply praised God. My soul glorifies the Lord. Awit nin sarong tawo na kontentado, nakukontento sa regalo asin bendisyon na itinao sa iya kan sa tuyang kagurangnan. Bakong arog sa tuya kung minsan. Yan. Dahil na nakontento kang regalo, ang pag-ako nin regalo, o ma-shopping tulos, pag-ako kang bonus, shopping agad, selfie agad, o dahil nagpapasalamat. Sabi kayan, ang pagpasalamat da po is more than good manners. Pag kita nagpapasalamat, it is actually a recognition. Recognizing the fact that everything comes from Him. Gabos na bagay na yaon sa tuya, ini-enjoy niya to sa buhay, enot sa gabos, ang regalo nin buhay, hali iyan sa mahal na Diyos. O, ang magi matakango niya na aldaw. Sarong dakulang regalo po iyan ng mahal na Diyos. Nga tata nagtuturog kagiraray. Baka madagusan ka. Oo. Pinukaw ka na kan Diyos, maturog kagiraray. Oo. Iminuklat na sumata mo, mapiyong kagiraray, baka madagusan ka na lola. Di ba? Sarong dakulang regalo, nabuhay kita. Ang pamilya mo, regalo iyan in mahal na Diyos. Ang pagkakaigwanin marhay na salud, regalo iyan in mahal na Diyos. Di ba? Ang pagkakaigwanin trabaho, pagkakaigwanin negosyo, regalo gabos iyan kan mahal na Diyos. Kaya pag kita baga minapasalamat, it is as if we are telling God, ini po gabos kagurangnan, yaon sako, dahil sa imo. Takong day ka nagpapasalamat, gariman sa natigsabi mo sa Diyos, ay, igwa ko nin maray na trabaho, igwa ko nin maray na buhay, dahil sa sakuya sa nang paghingowa. Dahil ko kaipuhan ang tabang nin mahal na Diyos. But if you are grateful, you are telling God that everything that is in me comes from you. Hali po inigabos sa imo kagurangnan. May magayunon na kasabihan na magayunon girumdumunta. Sabi kaiyan, ang sarong tao da apong, da itatao magpasalamat, sinusulo ang tulay na kung sain, pwede ko ta siyang magbalik-balik sa tulay na ini,
tanganing maghagad nin biyaya. Kariman sa na nag-utang, pagkatapos na mag-utang, kang tigsingil na, iyo pang dagit. Ibaga may mga parautang. Ay, siyempre, black ka na sa contact sa sunod. Dahil ka naman makautro. Nag-utang ka ngunyan, kang tigsingil ka, nagngurub-ngurub ka pa. Dahil ka ngayon nakakahalat. Magalat ka ngayang bayadan ta ka. O, sa pagiling mo, sa sunod, papautangon ka giraray. I don't think so. Kung sa kuya ka mo mag-utang, dahil na ka mo makautro. Diba? Harog man po kayan. Pag kita naghahagad din biyaya, as hindi kita tatao magpasalamat, o gani baga, putol tasutulay, na pwede niya itong dumanan, pagbalik-balik at tanganing maghagad, nin masunod na bendisyon. In other words, gratitude keeps the bridge open. Sabi kayan, a thankful heart invites more blessings. Not because God is stingy o kuripot ang Diyos, but because a grateful soul knows how to receive. May istorya akong nadangog. May sarong aki dati na awan kang ninong, or I think ninang o ninong, nagtaunin regalo. Pagkatapos na tauanin regalo, siguro uro auto, naghagad giraray nin saro pang regalo. Sabi kang ninang, bago ka ngayon maghagad, giraray, magpasalamat ka daw na, kapilisyaron mo na, so tinao ko sa imong regalo. Minsan baga, ako daw, di ako giganahan magtao, pag tiinutan ako, Father, sasabihan ka tulos na, regalo ko, halata daw natawan ka ka regalo, demanding. Diba? Diba? May siring kaya ng mga attitude. O maski ka mo po, mas maray bagang hali sa puso mo. O minsan kaya, tinawan mong regalo, dahil man lamang na thank you. Dahil man ta nag-i-expect kang pasalamat. Kundi, magayunon baga sa pagmati kang nagtatao, na at least, na-appreciate sa imong regalo. Halimbawa, tinatawan mong t-shirt na hiling mo, sulog sa t-shirt. Diba? Bako na, tinawan mong t-shirt na hiling mo, iba sumay sulog kang t-shirt. So, I mean, iyo ining nangyari sa aking ini. Dahil pangani na apresyar so regalo ni ninang yan, naghagad na naman nin bagong regalo. Kaya sabi, apresyara daw mo na ang regalo na inako mo. Gratitude prepares us for what comes next. Asin iyan ang tinutukdo sa tuya kan sa tuyang mahal na ina. Ansiring kaiyan mga tugang na disposition. She praised God even before everything was clear. She trusted the giver more than the gift. Kaya ining sa iyang magnificat o magnificat, awit nin pagpasalamat, nagpapagirumdum po sa tuya na dapat makanood man kitang enot sa gabos, mag-umaw asin magpasalamat sa mahal na Diyos. Magtiwala sa mahal na Diyos asin padagos na magpasalamat sa iya. Ini daw ang baluon tangon niya na aldaw nagibuhon. Ang magpasalamat. Before asking for anything, say thank you. Baka mas makaskas na maako ta ang mga masunod na grasya asin biyaya na minamauta. Sana makanood po kita kay Mama Mary na mag-awit man kan sa tuyang sadiring magnibikat. Bako sana sa nguso, kundi hali sa satuya mismong mga puso. Amen? Salamat. Sagaran ka na maaki asin Espiritu Santo. Amen. Matindog po kita. Sa pag-arog, kan halimbawa ni Maria, nag-uumaw asin nagpapasalamat kami sa Diyos Ama, na nagsusupay niyang pagkamuot, nagdulot kan bugtong niyang aki, bilang samong paraligtas asin para tubos.
Masimbag po kita sa kada petisyon kagurangnan hinanyuga an samong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa asin mga obispo kan simbahan. Mag-arog ki Maria sa paghimate kan tataramon kan Diyos. Asin maghingowang ini palakupon. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga an samong pamibi. Tanganing an mga ina, midbidon si Maria bilang tunay na pailihan, asin burabod nin paglaom, sa mga panahon nin pagbalo, asin pagsakit. Mamibi kita sa kagurangnan. Hinanyuga an samong pamibi. Tanganing sa pagtaon niya mo, kan maninugong lugar ki Maria, sa samong buhay asin harong, mapararom mi an samong pakamidbid sa aki niya. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga an samong pamibi. Tanganing sa tabang kan pamibi ni Maria, ang mga dukha asin inaapi, makataling ka sa saindang kamugtakan. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga an samong pamibi. Tanganing ang mga gadan, akoon sa pag-iriba kan mga santos, asin makaiba ki Maria sa daing sagkod na pag-umaw sa Diyos. Mamibi kita sa kagurangnan. Samong pamibi. Amang langit noon, nagpapasalamat kami sa mensaheng katuninongan na dara ni Maria sa maribokming kinaban. Tawan sa mo ang tabang, nakaipuhan mi arualdaw, tanganing magdanay kaming maimbod. Ininahagad mi, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Ang liturya kan Eucharistia. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kaming nagsasarig sa imong karahayan, nasisibot sa pagsamba sa altar, daraan mga atang, tanganing sa grasya mong naglilinig sa mo, mahugasan kami kainiman sa ng mga misteryo na pinaglilingkudan mi sa imo, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. At kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong itaas ang espiritu, mga puso, initaas mina sa magpasalamat kagurangnan. kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Toong maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas, nadanay asin minsan sa en, magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama,
Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, asin sarabay na mag-omaw, magrukyaw, asin magharubay sa imo. Ngunya na kami nagkakatiripon sa paglulot kaining misa, sa pag-onra sa samuyang mahal na ina na si Virgen Maria, danay na Virgen, ipinangidam niya, ang bugtong mong aki, sa lindong kan Espiritu Santo, siring man, danay, sakan kamurawayan kan pagkabirhen, pinalakop niya sa kinaban ang liwanag na daing kasagkoran sa Hesu Kristo sa mong kagurangnan. Huli sa iya, nag-uumaw ang mga anggeles kan sa imong kamahalan, nagsasamba, ang mga dominasyones, nagtatakig ang mga potestades, ang mga virtudes, kan kalangitan asin ang mga palada na serafines, sarabay na nagseselebrar sa kaugmahan. Nag-aarang kami na ipagbuot mo na makasanong sa indaan sa mong mga tingog sa kaugmahanin mga magkaiririba na nagsasabi. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanalakan ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, magin hawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya, sa rugaring niyang buot, nagpaubaya sagkod sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini. Itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man, pagkapamanggi, pagkuanya man kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos lan sabi, mag-ako kamo gabos asin mag-inom kay inintay ni an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, na papabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, iniyan pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadasin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkaligo mo na magatubang, asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Kirumdum kagurangnan an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong papa, si Leon, kan sa mong obispong, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma, sa imong pagkahera, kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag, kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namimibi kami,
tanganing kaiba ni Santa Maria Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin kabos na santos, na kaintupan na kapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aking mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya. Sa imo, Diyos, sa mga makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos non na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay natalingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatog kan sa mong paraligtas na si Jesu Kristo. Kadean, asinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Jesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan, iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, hare paghilingaan sa mong mga kasalan, an pagluyakan sa muyang mga boses, kundi an pagtubod, kan sa imong simbahan, warasan sa iya, an katuninongan asin pagkabur ninyo, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Sa tuya na ngunya na ihiras, ang tanda, nin katuninongan sa lambang saro. Peace be with you and advance Merry Christmas.
Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo, ang nagpapara, kan mga kasalan, kan kinabanan, pagdatong sa tuyang pinagaandaman, asin pinaghahalat. Siya, an nagpapara, kan mga kasalan, kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagan magtaram ka sana, asin ang sakong kalag maumayan. Ang hawak ni Kristo. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi ang sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Maluhod po para sa pamibi sa hubileyo. Amang langit noon, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, si Jesucristo sa muyang tugang, asin ang kalayo nin pagkamuot na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat samo kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong.
An sa imong grasya, magbago sa mo, na dai kami mapagal sa pagpatalubo, kan mga banhi, kan marhay na bareta. Ining mga banhi, magbago sa kaladman, kan katawohan, asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat, sa bagong langit, asin bagong daga, napakatapos daugon an karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sa paman. An biyaya kan hubileyo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino ni paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan ni langit, an siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asing katuninongan kan samong paratubos. Sa saimo, sa muyang Diyos, banal sa paman, an kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan pakisumaro sa saimog sakramento magpakusog sa mo, tanganing magkanig o kaming magsabat sa madatong na paraligtas, asin magkamit nin mga premyo nin mga kapaladan, huli kay Kristo sa mong kakurangnan. Amen. Matukaw po kita sa mga nagkapirang announcements. Magkakaigwa po ni second collection para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Sa maut po maging aginaldo mas sponsor, igwang fundraising activity ang sa tuyang parokya na ang tema, Paskong Parol para kay San Judas Tadeo, kung sain i-offer ta po sa offertory ang parol na may kantidad na 1,000 pesos as in 500 pesos. Para sa ibang impormasyon, magdulok na lang po sa opisina. Iniimbitaran man po kamo na mag-atindir nin Misa de Gallo sa Disyembre 24 sa oras na 4:30 sa pagkaaga. Ang sa tuyang celebrante, iyo po si Bishop Joel Bailon. Sa masunod na Domingo, Disyembre 28, iyo po ang ikaapat na Domingo nin bulan asin tada Sunday. Kung sain, dadaround ta po ang satong tada canister asin i-offer ta po ini sa offertory. Sa Disyembre 24, aldaw nin Miyerkules, ang misa para sa solemnidad kan pagkamundag ni Jesus o Misa Vigilia, gigibon sa oras na 8:00 sa pagkabanggi. Asin sa Disyembre 25, aldaw nin Pasko, ang mga schedule kan misa, iyo po ang mga minasunod. 8 a.m., 9:30 a.m., 1:45 p.m., 3 p.m., and 4:30 p.m. and 6 p.m. Siring man, available na po sa parish office ang 2026 St. Jude calendar. Maawot mi man po na pasalamatan ang mga nag-donate kan nakaaging semana. Mga anonymous donations, 1,385 pesos, duwang 1,000 pesos, duwang 500 pesos, 300 pesos, MB Store, 1,000 pesos, Beth Banua and Family, 500 pesos, Jeric and Joy Bansuela, 400 pesos. Diyos mabalos po. Gusto ko po kamo na encourage na suportahan ining efforts kan sa tuyang parokya, lalong-lalo na ining Paskong Parol para kay San Judas Tadeo as announced. So, pag nagbakal po kamo kayo, iyan ang mga parol po na yaon dyan sa gilid kan simbahan ta, iyan ang mga nasa laog. So, i-offer tayo yan during the offertory sa laog kan misa. So, tabang taman po yan sa tuya pong parokya ngunya na Pasko sa mga programa asin proyekto kan sa tuya pong parokya. So, kulangon pa po baga kung hilingonin do, dakulon pa yan na bakante. So, sana bago man lamang magtapos ining Christmas season, so mapano ta po iyan. Asin, salamat na appreciate ko po itong mga nagtarabang na, nagbarakal na kaining sa tuyang parol. So, ang title kaini, Paskong Parol para kay San Judas Tadeo. So, it's payback time kay St. Jude na sa tuyang mahal na patron. Pagirumdum lang po, sa Petsa 24, amay na aga, ikan siyam na aldaw. Ultimong aldaw, kan sa tuyang Misa de Aguinaldo, si Bishop po ang mamamayo kan sa tuyang selebrasyon. Asin pagkabanggi po kayan, Christmas Vigil Mass, sa tuya pong misa alas 8 nin banggi. Aamayan ta
tanganing makauli man tulos kita sa satuyang mga familia, asin makaiwas kita sa anuman na peligro kan mga purutukan o paputok. So, kaya amay po ang satuyang misa, alas 8 nin banggi. Asin kinaagahan kayan, although Thursday po ang Christmas Day, ang misa po, ang schedule kang mases, susunodon ta po, para day ka mo malibong, itong Sunday schedule. Yan. So, ang pinakaenot na misa, as announced, alas 8 nin aga. Mayo na kitang 6:30 in the morning na misa. Taturog pa man kaya ng padi. Yan, irak man. Yan, nagmatanga, then may misa na naman. So, kaya 8 o'clock na po ang sunod, ang pinakaenot ang misa. And so regular schedule na 9:30, 1:45, 3, 4:30, and 6. So, parehas man po ang mangyayari pag December 31, New Year's Eve, Mass, alas 8 man po nin banggi. Then pagkaaga, although Thursday man po yan, New Year's Day, ang schedule kan mga masses, arog po kan sa Domingo, except the 6:30 a.m. Mass. So, salamat po sa Indogabos na pirang aldaw na nagsasakripisyo. Asin, salamat sa gabos na nagiging parte kan sa tuyang selebrasyon, gabos na mga nagsiserve, magpuon sa choir, maski nagruruluyan na ang boses. So, umawag ng kagurang na. O, ta siyempre, pirang aldaw na, kikaranta. O, so, nagkaparaas naman, salamat sa padagos po nindong pagtaokan sa indong panahon asin talento para sa satuyang kagurangnan. O, pag kuminusog na ang boses kampadi, ibig sabihin, naluyahan na kan boses kan choir. Yan. So, pero yaonan sa kuyang apresiasyon asin pagpasalamat sa lambang saro sa Indo, sa mga live streamers na aramayon minaarabot po digdi. O, asin sa mga aramayon baya. So, asin sa tuyang mga lector, commentator, lay ministers, ay salamat nagkaburuhay liwat sa mga lay ministers. Sa kasuhapon, una ko nagkawarara na. Yan. So sa tuyang mga acolytes na aramay na marhay, na nag-arasikaso, lalong-lalo nakikaloy, na dahil na po iyan nagtuturog, kahahalat sa nakaining mga misang 4:30. So kaya dahil niya na nalilingawan na pailawan iyan ng mga ilaw ta sa luwas. So, gabos yan. Then, pagharali po nindo, malinig pa po yan. Dahil na iyan nagtuturog talaga. So, maghapon ko siyang tigahanap, dahil kami naghihilingan. So, salamat man sa imong mga sakripisyo. Asin sa mga nag-sponsor po kan sa tuyang palugaw, si Ate Erlyn, asin manlain-lain na ministry, so grupo, digdi sa parokya. Salamat po sa Indo. So, at yan, igwa kitang palugaw, Ate Erlyn. Nalingawan niya man gayon mo yan. So, sa aga na sana. Igwa daw pong palugaw. So, maglugaw po kamo pag uruli nindo. Salamat, asin Diyos magbalos sa Indo kapos. Matindog na po kita. An kagurangnan, mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. ito ko, payo, asin maghagad kan bendisyonin mahal na Diyos. Minatubod ka mo nan aki kan Diyos na kisumaro sa satuya, kay itong panahon, linalaom nindo an sa iyang pagbalik kiraray, an sa iyang pagdatong magdara sa indo kan ilaw nin sa iyang kabanalan, asin niligtas ka mo hulikan sa iyang bendisyon. Amen. Parigunon ka mo kan Diyos sa pagtubod, paugmahon sa paglaom, asin day pagpauntukon sa pagkamuot sa gabos na aldawnin sa indong buhay. Amen. Mag-ugma ka mo, naan sa satuyang paratubos, napadigdi sa satuya bilang sarong tao. Sa iyang pagbalik sa kamurawayan, balsan niya ka mo, nin buhay na daing kasagkoran. Amen. Sin bendisyon ang lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton na sin maherakon, an Ama, an Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos.
Pagligtas sa sakit. Thank you po.